Pini video abangke isi neli ahin pen asapso kaningjedunji, athe non alom nangtum seme theklonglo, social media along. Ilitum ning kachethenei a-party lake Karbi Anglong ke APHLC helo dei. Sitame non laso party abang isi prekpiklo, aphi-ong, mane arum nangsun onglo. Pi apotlo pute leader atum kechokche ajoinelo dei. Nangtum seme non thekponlongpo. Ilitum kachinghon-nei akehai Rajen Timung dei. Non alangli eson son kethekser abangphu aphan eson APHLC pen arpu pasun apot ke neli ahin pen ning duklo. Lapen nangtum seme lang-iknon. Alangli kopisi kechokchelo, lapen alangliphan kosonsi APHLC pen kethan plot ma, lake nangtum labangso video along thekponlongpo. Lapen alangli kopisi kaningje ma nangtum arjulongpo. Si pulo je itum party a-image ke down lo, apotsi chekroi thek pulote itum party a-president abangke chelarsi kemeji. Setame itum a-constitution along koson along ketoklo ne labang ta porhi phli phela. Apotsi mane setame itum jongsi puthot rat aphan amek paphrang pun pen kadokave itum non upcoming election ahut mesen a-percentage itum pelongji pulote itum ajahak itum Cheton sir pulote party a-president kadokave itum chelar pulu pulote mesenji ma pusi neli kamatha dak lake neli methang jongjong mane kamatha pensi dak nangchedondun nangji pu alam ta kali. Non Assam along tame Congress government atum ningkan ket Ripun Bora president dengbom ahut alangli a-leadership theklonglo, Congress atum tame keremlo. Apotsi Congress high command atum maha central pen tame ado ibang chingvailo, state along ta chingvailo. Cheton sir pen bang non president che-change lo, Gaurav Gogoi pulo. Gaurav Gogoi pu kadokave president kedeng pen ke Congress atum ta amek prang phun do. Ilitum labang ke theklong. Thekponlongsi nelitum ta Indian Alliance along dodunji, dodunkok apotsi lasi Gaurav Gogoi president kedeng pen ke nelitum APHLC a-team atum ta damsi Gaurav Gogoi along photo chingthai damlo. Lapen arjap sar lake nangtum social media atum nangchini lapen kadokave nelitum lahai kadokave lam theklonglo. Lapen halason thakthaksi non Congress atum le amek keprang pun ason thakthaksi itum APHLC atum ta itum jongsi chedon thek pulote Angtong aphan ason, Bikram Hanse aphan ason, ba Rajesh Tisso aphan setame itum vice president lo pusi itum arju det ma. Itum president pek pen itum kadokave president ka-welcoming a-program itum a-constituency tin dengponlo pulote itum rat isi thurpak lapuson kevanji aphan ke, non amat ke Angtong Ingti aphan jongsi itum president peklo pulote mesenji ma pusi neli kamatha ta. Ta lake ne jongjong alam. Kedamtang apor ahut kopine kopine alam do pasai pasui lake itum chidiya nangpo. Pupu chidiya seroi nangpo. Apotsi itum non jasemet sir nangli setame neli labangso alam keningje kene ke neli ning keho pa neli ning keheno mene neli kaningje kali pusi neli J.I. sir nangli chikogil nang. Labangso along longdok longdet pen aphi kami. Amatsi nangliphan neli pini kelang un-e, kelang selet ba pini lapuson alam mene neli ke kamunsi dam mene lapuson kali sir. Tetapi lake kroi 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 chedon chedon de ke lake rat si kethe apotsi lake rat kopima kipu lasi. Tetapi itum lason jongsi rat aphan ingthur ponlo pulote nangli Diphu LA pen MLA thori ko sami je constituency rok abang nangli concentrate vet nangpo. Lapen ajat pen abidi kami nangli MLA hai nangpo. MLA haidetlo pulote nangli, haidetlo pulote nangli si power lo. Wala. Amatsi neli jasemet mane neli jongsi pini akechokche do pulote neliphan India ponlo. Neli ajo dam pen neli choningri. Lapen isi nangpithulo CM pen kachetong. Tuliram Ronghang pen chetongde. Amatsi neli inut le kachetong kali lake Tuliram Ronghang amen ke. Nelitum bang throk. Nelitum Guwahati kedam a-program dokok pen pusi nelitum damlo. Pen nangchetong tha pulo nelitum chetong ahok lake neli chekubir dak. Pen kevang pen amatsi neli chethan dak Tuliram Ronghang pen chetong. Amatsi nangpudun abang ke alangli nangpudun abang ke kosonlo Rajen pulo. Nangtum party ke pulo. Nelitum party abang ke mesen sir pu chepudunlo. Amatsi ante J I sir ke kopi abirta lo pulo mesen J I sir ta. Chetong tanglo ke mati di. Nang arjulo pute. Mane CM pen chetonglo ke BJP dunjoi pu aphan kali mati. Amatsi aphi abang ke nang arju pulo, kadokave nangtum a-party keklem kedam kosonlo pulo, amatsi kadokave itum ke non amat ke Arun Nongchingpi lang apotsi, itum president pen amat ta itum mai meeting abang ke khiti keklem saide itum ke APHLC itum ke. Apotsi khiti keklem abang lang apotsi so ke-e hai kebai kadokave apot la kadel pute itum ke meeting abang chingthurpo pusi neli thakdun. Chon le BJP nangpajoin dun ada ke, chon nangdun-et ke. Pulo lake mo bang apor diri de, pulo hai hai bang si neli thakdunlo. Apen ada 30 crore kachidin ta ho, 15 crore kachidin ta ho, wahai. Atangka jong, atangka jongsi di 30 crore le neli aphan nangpidet pulote. Neli la kechengsi ke la neli mobile si chenam yo. Ase na avelo. Nonke ajak pulo 15 crore, 30 crore ho kachidil kadokave nangpulo he. Lasonsi neliphan kehai Bikram Hanse tame CM nangketong pen ajo isi, mane, scheme atum, arlo isi scheme kedeng ponduk. Lapu kachetong pen jongsi scheme kedeng thapre pulote lake, kopi a-scheme ma nangpaklang dak kami. Lahele he. Lasi atumi apor akehai Bikram Hanse alangli nanglitum press media along ningje tanglo. Rajen Timung akehai alangliphan itum chiklo joni jonthom observation along itum langbomlo. Observation jongsi chiklo joni jonthom jongsi nanglangbom itum aphan show cause notice nangpi-etlo ma. Lapen observation kelangji akam si avelo, neliphan nanghanglo. Chepekeng nang di kalima. Na neliphan neli jongsi kechokche do chon nang lason iklem. Ipolo, ko-an ke neliphan nangpume. Ne, neliphan nangpume. Nanglitum chohoilo lake, lason le keklem ke. Nangpume. Jongsi, de, jongsi Tuliram Ronghang pen kachetong, ko jongsi la-an pulote, ante lason athak kachetong le dopik. Kedamtang nelitum Indian Alliance meeting aphan nelitum damlo Guwahati along. Hotel Lily along, de, Guwahati Hotel Lily along. Nelitum meeting dolo, te ta ajo nelitum Guwahati Hampton Hotel alongsi nelitum dolo. Koson pu pede Bikram Hanse ta alangli nangthan ya. Kedamtang MLA election neli kethur ahut ke Doctor Numal Momin neliphan 1 lakh apoisa nangrapdun. Dei, nangpidun. Ante neli ke non 1 lakh ta Tuliram Ronghang along pen neli ke lahai chuan vepin lang. Dei, lapune kopune reji pulote. Ahok jongsi kopune pulote hedi. Anke lake neli le kepu alam chobai lake pahan chapu tahai. Muhet ta nelitum munar, muhet ta nelitum APHLC Central Committee atum, inut bahari atum, nelitum laso alam chethansi inek soi lang. Lapen lason athak si neli ke neli mek hini pen theklong lorle he. Non neliphan allegation pabonsi lata pabon tha pabon thuelo kota hai mene. Etame neli karjo long ateng pulote ang ala kehai. Pune Longsong Ingjai ta CM along pen tangka vangsi kipidam thuka ko, president aphan ta pidam det pu alam ta arjulonglo. Lake Diphu LA president si neliphan nangthanlo. Batai hini thom alam ya thanlo. Ta lake neli ke neli mek pen theklongle pusi neli lahai patin nam thap ingtung te. Tame neli kedamtang anta neli APHLC aphan si arjap thiplo. Keklem chepiduklo, kedam chepiduklo. Neli jongsi akechokche do pulote neliphan at least show cause notice abang ke nangpele pen. Nangchingvai lingrap asonte neli ning ingsam pigi. Lapen neli Central Committee along kadokave kedo sar atum angbong pen nangparjap lunra inut, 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 inut. nang-arju pen choi nang lason keklem. Labang ke nening kophilang nang chethan pame katha. Kosonte neli chethan tirje pulo. Dei. Lasi non jasemet party akimi kesengji aphansi latum kam klembom, party akimi keseng. Neli non ma neli party akimi thang akeseng nanglang. Pini arni anta neli choningri, mo heta neli PS atum aphanta neli choningri je Central Committee atum aphan nanglitum choningri tha. Jongsi neliphan akenang dolang pulote, Pen J I sir aphanta neli choningrilo, sir, neli akechokche do pulote chidi aseroi na. Ephong ke nangliphan election nangpahaidun ingtunglang neli ta. Pu alam neli pu. Setame alangli nangthaklo, netum ke resolution kedeng tanglo ke. Amatsi labangso ke 18 arni seta pini ke 23 anlo. Tame laso angbong Central Committee ajak nama pulo thala. Nangli thalang, nangli thalang, netum kadokave chingkilang, chepekeng sena, chepekeng sena pu latum abang ke lasi, ajak alam ningje pusi pini abang ke neli ta ningje nangkok abang ke nanglo. Pen kemesenji aphan klempon nang, ahokpet khei aphan. Rat aphan itum chongthui nangnelo pulote labang ke itum neli kematha ateng ke. Ajat alam akam tame itum isivet a-ok apilo ko itum ebeng chingki aphan itum nangnelo pusi neli matha. Pen itum khei aphan ajat thip nang. Pen neli chini J I sir alangliphan tame alangli chipidukpik. Alangli kachipiduk pen ajoinesi la-an akesar sitame pini alangli dokok ke sangkok ke si klembom. Setame ladak komane komane inut banghini kehoi dam bak ke lason party angbong tame neli amen ta en ingtungte. Setame kedamtang apor ahut tame hurisai hurisai lason do. Setame penang an ilitum chepangsamlo, party pen lapu keche-au abang ke latum ilitum klem nangne pu pen penang an alam abang ilitum pangsamlo. Ta non aduhu abang neliphan abang ke show cause notice ta ave, ephong nangchingvai sarji pon na avesi direct alu nanglelo, lapen neli ta receipt copy nangji ta hoklo, receipt copy pidunlo, amatsi hem asor aphan chethan nang. Bo, ne la-an thang 2019 pen ne methang choche sele, ne chor ne somar ne chibikok, party akam keklem, pandal le chikim nangji ta neli methang. Kadokave le monit le chepangrum nangji ta neli methang. Kadokave lapuson an pen ajoksi pini ke lamthe sita neliphan nangchingki ingtungte lo bom. Kedamtang ahut treasurer pen nangpasung ta lason, ako non ta lason. Ko pusi nelitum penang so chethan pen itum ningduk ulang. Penang ningduklo neli ta. Athema camera pen dam pen atum an nami. Pini anda mohet ta dam neli hem pen ajat atum nangchiru lang. Mohet nangtum media inut banghini akorte atum kevang dam, atum ke nangchethan lang hedi. Adang itum nang atum nang lang inut akorte kevang. Neli ke, neli ning aduklo tik ko. Neli ning adukpiklo. Laso alam karjulong pen. Lasi, kadokave atum nang lapuson. Lasi, non, ili jongsi, kali ili kalang lang ili song chepon thapong pulote lake. Chokche nangji ma pusi matha ta. Lasi kemeji aphan jongsi itum matha pulote labang ke mesenji. Pen jongsi akoi kechipitap reji pulote labang ke lake neliphan ta do-oji. Ako neli ta do-oji. Labang ke ahok alam lo. Lapen neli ningje thapthe. Ahok alam lo lake. Jongsi kemesen nang pulote lake do-an ason ta lake meponsen. Ako kali pulote ako kechipitap re pulote lake. Ahok alam si pulo lake. Neliphan ta dopo, anut kaprek aphan ta dopo lake. Lahelo. Si, lahelo neli nangtum aphan pini media through hoi pen nangchethan kangtung ke. Neliphan akoi nangkarvak ke lake Tuliram Ronghang jasemet alangli pen kachetongsi 30 crore, 15 crore pen kachedilsi party kipriji pu alam. Ilitum si branch ahem kangpu chenglo halaso ahut. Longni adim nelitum dak branch ahem kangpu. Halaso ahut a-situation ke henopik, kachechok, kachepheng, kacharbur lapuson. Halaso pen neli arjap thiplang, pini arni si neli National Party along dunjuilo pu Rajen Timung a-record si lang dak along le dun. Do non sunon ta neli pusi charcha bomlo, do bomlo. Lasi. Amen jok, abang jok. Hedi. Non mat ke neli endak ingtung ke delo. Setame neli ketheklong ateng pen ba en ke ta heno ta lo jo. Inut banghini pusi tuma nelitum president pen lapulo setame laso inut banghini abang nelitum non mat kopone lang lasi nanglitum along neli comment pipedetlo pulo abang. Tangte nangliphan APHLC a-party pen nang, sorry. Lapen laso si ward number 11 along president alang setame nangdo. Lapen women wing atum dak kadokave Diphu LA central along ana arpu do atum ta do lapen laso dak si pini Manja area pen name central committee aphan kachiningri pu press meet uri sa pu nangtum aning kehang. Pen ako ladak Dikreng a-area atum ta itum central committee atum aphan chiningri lang sa through media hoi pen pu nangtum aning kehanglo. Ako lapu Inglongkiri apart pen name itum media hoi pen itum chiningri lang sa pu nangtum aning kehang, itum apor pibomlo. Jongsi apor pita jongsi itum aphan accept ave pulote neli apor pi chipikeng senang, chipikeng senang 18 arni pen pini 23 anlo kedi ho. Chingvai sar nila. Chingvai sar pensi nanglitum aphan itum pachiniji lapen constituency 16 arat neliphan nangsi contact do. Nangli kopima decision lapen kopima nangli decision ke-enji nangli along seta arjap dunthipji sir. Lapen un-an bela abang ke nangli khei aphan matha ra lale kepeplengji aphan bor-i senang pu abang nangkachiningri ta do. Setame nangli kopima decision pu alam abang neliphan phone pen name, neliphan jongjong pen nangkachetong name la non pho throk angbong neli ke election campaign ateng lo. Neli kevang hedi, nangchiningri lo koson lo. Lasi neli ta, neli methang ajongjong a-decision pen kalidetpo, ajat a-party along le damji pu setame, ba damdedetji pu setame, itum ta chingvai chingsai pensi nelitum kengkam chejor ponpo. Jongsi APHLC along nangliphan nangchehangthu mate nang. Te, aphrangsi pini ladak nangchetongdun media korte atum aphan ning aklong pen nangtum aphan kardom pipejirlo. Si pini ladak nangtum aphan apor ateng pen kevang thek apot lapen nelitum pini arni ladak pi apotsi nangtum aphan chophan nangkok ma, mate pi apotsi press meet do nangkok ma labangso alam aputhak nangtum kadokave setame ning dolo lapen chiniponlo pusi ning thelo. Pini ladak nelitum kevang nangkok mate press meet kedo nangkok abang ke lalo. Nelitum kachinghon nei APHLC along asong japo, kehai Rajen Timung aphan APHLC aron re pen ke-expel aputhak si. Pi apotsi ning dukpik alam ma pulote APHLC a-party labang ke isi khei lapen longri kepajokji a-party apotsi ladak ke nelitum abangphutin setame, abangphitin setame chidinde chibo bera. Ba komat me abangphu jongsi kechokche dokok le putangte alangliphan karju pater tok pen, lapen kepakengji aphansi paphrang nangji. Lasi ladak nelitum kethek damlong abang ke lalo, kechoklim labangso asong japo pulote komat me kechokche, kadiya un ajakong kedo abangphusi choklim.